Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Madzulo achisangalalo cha kwa Mulungu, pamene tikupitirira kukhala pa gawo loswa ndende zimene Lucifera adatsekeramo anthu ambirimbiri kwayika mu ndendeyo. Mayina ali kutipeza, ndipo pitirirani kutumiza mayina. Koma kuli mavuto kunjaku, ndipo anthu tili pa mavuto koopsa. Ndende za mitundumitundu zimene taziona lero zandipasa chidwi kunena kuti Satana anamera maziko ake ku dziko lapansi, koma mbali yayikulu ndi kungozunza anthu. Anthu akuzunzika, komatu izi ziyenera kukhala ndi malire, maka ife achikhulupiriro amene tikudziwa bwino mmene ndende za Lucifera zimaswekera. Ndikulimba mtima kuti anthu atuluka ku ndende, chifukwa ine ntchito yosunga anthu ku ndendeko ndili ku chipembedzo cha Satana ndidayigwirapo, ndipo ndikudziwa kuzunzika ndi kumva kuwawa kumene anthu aja amamvetsedwa, kotero kuti ndendezo zimakhaladi zenizeni, kuzunzika zenizeni, kuyenda pa umphawi weniweni, kusabala kwenikweni, mavuto enieni. Ndikudziwa, koma mochita kuyikidwa nkumayenda nkumasangalala tili ku midima nthawiyo. Banja ili ndiye talikhaulitsa, banja ili ndiye laona awa, ndiye basi, awa sitidzatulutsa nkuatulutsa komwe ali kumeneko. Munthu kumakulukutika koma ali ndi chilichonse. Ndende zilipo zambirimbiri anayika Lucifera ku dziko limeneli. Choncho pamene takhala mdziko limeneli lapansi kumaona ndende zoterezi, ndimafuna ndikulimbikitseni kuti tinaonanso ndende zikusweka ndi anthu opemphera amene Mulungu adayikiza mphamvu mwa iwo za mapemphero ku dziko lapansi lino, nawapasa angelo oti ayende nawo pokatsegulira ndende akhungu, kutsegulira ndende opanikizika, kutsegulira ndende amene ufulu wawo udaphwanyika. Zonsezi tidaona ndi maso zikuchitika ku dziko lapansi. Ndiye ndili ndi chikhulupiriro kuti mmene ndikunena kuti tumizani mayina, tipemphera ndipo ndende zisweka, sikulankhulira kusangalatsa munthu, koma ndili ndi umboni, chifukwa amene tidawamanga zaka 17 tapita kumbuyozi, titala chili mchipembedzo cha Satanachi, awa tidaona ndende zikusweka kudzera m'mapemphero kwa zitumiki a Mulungu amene ali ku dziko lino lapansi. Ichi ndimati ndikupaseni umboni kuti Mulungu amene timamtumikira ali ndi asilikali ake ku dziko lapansi, ndipo mmene amasankhira asilikali akumwamba amene amakaswa ndende zoyikidwamo anthu kudzera m'mapemphero, akamasankha Mulungu iwo, condition yawo ndi imodzi: akhale woyera mtima nakhulupirire Mulungu. Zathera pamenepo. Izo zinazi zimakhala kumbuyo, ndipo Mulungu amayang'anira ndi kuyenda nawo. Sizimakhala zinthu zamasewera. Kutereku kuli azitumiki amene anapita kalekale mdziko lapansi lino kudzera mu imfa, koma mbiri yawo ndiyakuti adapempherapo naphwanya ndende za Lucifera, ndipo Mulungu adachita zazikulu ku dziko lapansi kudzera mwa atumiki amenewo, pamene ndende za ndende yawo amunyengo yawo zidasweka. Mukukumbukira bwino, Paulo ndi Sila anali mu ndende, ndipo ndende ya undende wawo inasweka potseguka kwa zitseko kutulukamo. Lucifera amatha kuyika ndende mzimu, komanso thupi limathanso kukhala mu ndende. Pali anthu amene akusauka lerolo, akusauka muzimu, akusaukanso mthupi. Ena akungosausika mu mzimu mokha. Koma thupi lawo, akapanga bizinesi zimatheka, akati agwire ntchito zimatheka, koma mwina ndi omangomangidwa ku magawo ena ake. Tili nawo pa gulupu pomwepa, mayina awo atumizanso. Iwo sikuti alibe chakudya, iwo sikuti alibe chovala ayi, koma anali ndende zachigololo, ali ndende zakuledzera, ali ndende zosuta, ali ndende za ufiti, koma ali ndi kalikonse. Koma pali amene ali mu ndendezi, mzimu pamodzi ndi thupi lomwe, okulukutika akundende, opalapatika akundende, osowa nsima ya pa tsiku akundende. Zomvetsa chisoni kwambiri mutati mumve, mpingo wa Mulungu, kuti kuli mabanja ena anangoyikidwa mu ndende ya umphawi, ya umphawi, umphawi wosanena uja wakuti ngakhale ana akufunda maneti. Amenewo sitidavutike kudikirira tsiku ilo ayi, tangochitiratu, kungopezeratu mabulangetiwo takapatsa, koma kufika pa khomo pawo iniyo nkufowoka kuti, "Ha, kodi chimenechi chinchani?" Kumusi kwa Lilongwe uko, ngati mukufika chakwangulalo kuti mudziwoloka kulowa mtunda wa Chiwamba, tinakapeza wandende koma waumphawi. Anatumiza mayina awo pomwepo kuona kuti awa Satana adatsekera ndende. Akamasimba mbiri yawo ya mwana wawo woyamba, mwana wawo wachiwiri, msungwana wawo, onsewa anabwera, ena maonesa timasatifiketi ta sukulu mopumphapumpha momwemo. Anyamata amma area momwe, area 10, 11, 12, adawathandiza kuwapitisa ku sukulu, koma sizikutheka ndipo sizidatheke. Ana inu, kunja kuno anthu ali mndende za mitundu yolekanalekana, koma ndimati ndikulimbitseni mtima kuti kuli Mulungu kumwamba. Ifo ine ndidaonapo ndende zikusweka za wanthu. Kwakhala ziwanda zimene zimamanga wanthu. Mu nthawi yathu tikupembedza ndi kutumikira ziwandazi, zinkatenga anthu ambirimbiri ndikukasiya pa mavuto a mitundu yolekanalekana, ndipo opemphera amapita kukapempherera amenewa, ndipo ndende zimasweka, anthuwa nkumatulukamo, nkumayiona mizimu yawo m'masomphenya, matupi awo m'masomphenya, akutuluka mu zinthu zolimba. Kotero ndikamamva kukayika, ayi, sindikugwirizana nako. Kusakhulupirira, ayi, sindikugwirizana nako. Koma tiyende limodzi mchikhulupiriro. Mumve kuchoka kwa ine yoyamba ngati mboni yakuti tidayikako ndende ena, koma sikufuna kwathu. Tinkaona ena ndi azimayi, tinkaona ena ndi anyamata akugwada pansi kumapiri olekanalekana mdziko la Malawi lomwe lino. Ufumu wa Lucifera unkagwedezeka, gwede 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 gwede. Iwe ndikudziwa kuti hoye, apapa ena apemphera, ndipo kupemphera kwachiwiri, kwachitatu, kumamva kuti gobo. Kupita mmawa kukayang'ana amene tinawamanga, kukapeza kuti mulibe, apita, tikufunika tikasake yena, apita. Zotheka, ndidaona ine. Kutere kuti Mulungu ndikumkhulupirirayi, makosana, si Mulungu wa 1 kapena wa 2 ayi. Amene ndi Mulungu wa zonse, amatchedwa Alefa and Omega, oyamba ndi osiriza. Ameneyi ineyo ndinayi chidwi mmene ndafika pa part yakuti ndili mbali yake. Ndathawa mbali ya mulungu wamabodza, ndikubwera kwa mbali ya Mulungu woona. Ndili ndi chimwemwe. Koma kunena za mapemphero akuti tikufuna kupemphera mapemphero otsegulira anthu ndende zawo, izizi si nthano. Ndinaona ndi maso anthu okhala ku ndende, sukulu ali nayo, ali ndi maphunziro, koma timapita m'ma area, mu Nyambadwemo, mu area 10 mu, kuyenda mukazolozolozolomu, kuyenda mchungatuwamu, ndikutenga anthu amphamvu zawo, a sukulu zawo, ndikuatsekera mu cheni, azikhala mmenemo, zunguli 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 zunguli, dovu chuchuchuchu, Lucifer. Ife nkuona ndi maso. Koma tsiku lina kuona kuti pakudusa opemphera pafupi ndi pamenepa, akupemphera, wanthu nkutulukamo. 2 3 days kumaona kuti aja amene tinawapoloza, amene tidawalumalitsa, koma akutuluka mu ndende za maulumali. Aja amene ziwalo zawo zinagwidwa ukapolo, Akutuluka ku ndende za ukapolo wawo. Mulungu amalandisa anthu eti atauponda, atambwita, nkumabwerera waya waya waya, kubwerera kumapanga, kukavalavala zinthu zabwino, kulowa mmagalimoto, nkumayenda dzikoli ngati anthu achilungamo. Koma Mulungu anali akuona zonsezi, kuti lero ndikhale mboni yokulimbikitsani kuti ndizotheka. Ine ndinaona ndi maso, ndipo sikutheka kwake kwa pakamwa chabe ayi. Adalipo ena okhala ndende za madwale, anayenda zipatala zonse, timachita kutuma nthumwi zikagadire ndende imeneyo asatuluke mwayi, chifukwa just because anali anthu opemphera. Amene asachire, akangochira wamakonda kupemphera kuphiri. Asachire amene wamakonda kutivutisa kwambiri, ndi atadwala tinkatengana ndikumakapanga intercessing, intercede, kupembezera, kutchula Lucifera, kuluma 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 kuluma, dhumia kutu, dhumia kutu, dhumia kutu, kutanthauza kuti dhumia kutuyo to asachire, iya yakhale popo, asachire iya, afemini azunzika mne zumia kutu, kuzilamulira ziwanda zachina zumia kutu zingwire, asachokepo ayi. Koma Mulungu anawalandisa onsewo ndi maso, mpaka pamene timatuluka chipembezochi kumachita manyazi kuti akoma munthu uyu kuti sanandiziwe, kodi awa sakundiziwa kuti ndinawazunza tsiku lijali? Ah, poti tinkapita titasandulika. Koma lero zikanakhala za manyazi kungwaweva, "Muli bwanji achimwene?" Basi, nanga uyamba kufotokoza zimenezo, aziwe kuti ine kupwampwantika konse kuja anali awawa ukatenga ziwanda zawo zandivuta mangwetu, sandimenya makofi. Zinthuzi sitikungonena nthano ayi. Bwerani mwina pamene Mulungu akuchirisa ena, inunso mukhoza kuchirisidwa. Tikudziwa kuti chisime chitadzaza mu Yohane chapter number 8, chapter number 9, pamene panali mzimayi, mzibambo okhala pamenepo zaka 38, ngati mukukumbukira bwino, ena anatulukamo koma iye ankangotsala pompa. Akuti ngelo akamavundula madzi, ine kuti ndizikoke, uwachoka. Ndizoona kuti lerolo chipulumutsochi, mapempherowa, ena tipemphera osachira, ena tipemphera osamasulidwa, koma ena tipemphera timasuka. Ndikulimbikitseni kuti kuli mu amene samangosiya anthu chabe ayi, amalanditsa, amadalitsa, amaphwanya ndende za ndende. Mumayikumbukira ndende imene Sara adamuyika? Ena tundandende, koma ali mmakachisi, pansi pa mautumiki, pansi pa azitumiki, pansi pa maministry, amapanga zimenezozo, amayendesa ministry, amayendesa utumiki, amayendesa tchalichi iwowo, koma ali mu captive, ndomangidwa. Ngati mwamuona Sara, amakhala ndi Abrahamu, bwenzi la Mulungu, koma womangidwa kuziwanda zakusabereka, mpaka pamene Mulungu anaonetsera chisanzo chabwino choswa ndende imeneyoyo ya m'mimba mwa munthu ndikupezanso mwana kawiri. Amapanga Mulungu, sizimathera pomwepo ayi. Ndikulimbikitseni kuti mubwere kwa Mulungu. Tiyeni titenge mitima yathu kuyika kwa Mulungu ndi kumudalira Mulungu kuti zimenezi zitheka ndithu. Mpingo wa Mulungu, tili m'maso. Mwina mukutumiza, tikulandira, ndipo musakayike, ndikupanganso list down bwinobwino. Mundipasa mpata, azitumika anzanga amene mukadakonda titabwera ngakhale ku misonkhano yanu, tikanabwera kuchalichi kwanu tizalalikire, koma mutilole kuti pa mpata uwu musatiyitane kaye msanga, timalize ntchitoyi, chifukwa ntchitoyi ikusoweka nthawi ndi kukhala pa guwalo. Kuntchula munthu payekha payekha, mmodzimmodzi, ndikuti ndi dzuwa lonse, usiku wonse, kupuma nthawi yochepa, nthawi yambiri kupemphera. Mafoni nthawi zina mukamayimba atumiki, mudziwe kuti nthawinso ngati yomweyi tili pa busy kuyang'ana kuti ndi ndende iti imene yatsalamo, ndende iti yoti tiyitchule, yakuti tikammasule munthu amve ufulu wakumasuka kwake. Amene anakuyikani kukhala alonda a zinthu zoyipa, lero lotu tikusintha alonda ngati Gideon. Tikalonda a mtundu wina, tiyamba kukalondera makobiri, tiyamba kukalondera manyumba, Tiyamba kukalondera magalimoto, tiyamba kukalondera mabizinesi olongosoka a smart kudzera m'mapemphero amenewa. Ndithu musataye mtima inu amene ndalama zanu zikuyenda lero ndi zokhwimira. Tulukani mu ndende yoyendesa chuma chokhwimira, mubwere kwa Mulungu. Amene mukuzoti pali magazi pa ndalamayi, ayi, muuzeni Mulungu, "Ndichitireni chifundo, ndiyeretseni Ambuye, ndikhululukireni Ambuye," kuti Mulungu akutengeni ngati mmodzi mwa anthu akuti mukatuluke nawo mu ndende imeneyi imene Lucifera amayikamo. Ine sindili pheya ayi, ndilipo, ana a Mulungu, ndipo ndikumvesera. Ndikulimbikitseni kuti mayina onse amene mukutumiza kuchokera ku mabanja a mitundu yonse, Ambuye akudaliseni. Inu akubanja la Chisilamu muli momwemo, ndakumvani, mwalankhula nane, si mmodzi ayi, koma mukukwana ambiri. Ndimati ndinene kuti pakadali panopa akubanja lanu lokha akukwana 39. So sinokha, you're not alone. Mukufuna dzina la Yesu likumasuleni, amamasula amene. Ndizoona kuti dzina la Yesulo limaposa la Benito Mussolini, limaposa la Haile Selassie limeneli, limaposa la Bahai limeneli, limaposa la Shinto. Sakumva munthu. Dzina loposa mayina onse. Kutero kumene mwabwera, tamuyeseni muone. Samangofuna anthu muzingopembeza kokha, komanso amamasula. Ndikudziwa kuti kuchisilamu munali kupembeza ndipo Mulungu wanu amakudalisani kolingana ndi kapembezedwe kanu, koma Mulungu mwamubwerera kwa ineyi samangolola kuti muzingompembeza kokha, komanso amamasula. Ali ndi mphamvu, ali ndi mphamvu. Ndiye ndikufuna kuti mphamvu zimenezo tizike pa ground, kuti Lucifer adziwe kuti Mulungu angachita chilichonse. Ndiwopanga kalikonse Mulungu ameneyi. Ameni, ndiwopanga kalikonse, musakayikire ya, ndiwopanga kalikonse. Ambuye akudaliseni mpaka tsiku la maomboledwe. Pamene mukupitirira kutumiza mayina anu, tilipo tikuchita record, tikuyika paokha paokha nkantchito ndithu. Koma kukamada mayina 200, mayina 100, mwina 50, ndakwanisa kwayika in order kuti awa ndiovutikira izi, awa ndiovutikira izi, awa ndiovutikira izi. Kumverako ma audio pamenepo dzuwa lonse, Ambuyenso akuchita chotheka, data akupereka ndipo zikutheka. Khalani mmenemo, mtima m'malo. Ulendowu tikunyamuka ndithu, ndipo mainjini onse a sitima imeneyi alira kuwolokera kutsidya. Ndipo tsiku limene tikadzawoloka tidzafunsa nyimbo, "Taonani ndawolokadi," zanena, "Mwachita bwino, taonani ndawolokadi." Tili kuona kutsidya kuti kunali uko kukuyaka motoko, koma ndinawoloka. Kunali ukoko kwa masausoko, koma ndinawoloka. Adzachita zimenezi ndi Mulungu, kuzasimba nawo lokoma limene anthu ena amasimba. Ine ndikumbukire anyamata ena anayimba nyimbo yabwino kwambiri, akuti, "Musandipitirire Yesu, musandipitirire Yesu. Pamene muli nkudalitsa ena, inenso mundidalitseko. Pamene muli nkudalitsa ena, inenso mundidalitseko. Pamene muli nkuchiritsa ena, inenso mundichiritseko." Kutereku tiyang'anire ndi chiyang'aniro osati chobwerera mbuyo ayi, koma choyang'ana chitsogolo. Tiye tilimbe mtima, ulendowu tiunyamuka ndithu. Ndipo amenewa ndi bye bye, bye bye mavuto ena. Ndipo khulupirirani kuti muchingalawa ichi ena achiriratu permanently, ena asweratu ndende yawo permanently, iwowo ndi azukulu awo. Ma generation curse asweka, zija zakumtundu ziswekeratu. Sizikuwoloka nawo ziwanda zakumtundu pana awawa amene muli nawo mmakomowa, ziwanda zakumanganino, za umphawi, za umbeta, za zokuba, ziwanda zonse zimene zakuzunzani kwa nthawi, koma zomaona kuti mchitidwe akuchita mwanawo adachitapo cheuje kubanja kwanu, zikutha umumu. Kwera nawoni, musayiwale wana, mwakweze nawo mungalawa imeneyi. Ndithu tikakafika patsidya tikanena kuti tinawoloka bwanji, zinatheka bwanji, mukuyimba lokoma. Kukubwezerani Mulungu mu ulonda wa zinthu zabwino, popeza tamuona kuti Siresi wachita msamuko, wasamusa anthu ambiri ku zinthu zabwino nkukayika ku ulonda wa zinthu za masauso. Kutereku anthu akuweta masauso, ndi abusa koma aumphawi, ndi abusa koma amavuto. Tikutanthauza chani? Akuti mavuto mawa nkucha, zosausa mawa nkucha, akuweta zimenezozo nkumakhalira pamenepo, osati mwakufuna kwawo ayi, koma ziwanda zidawamanga. Matenda angonagona aja akuti ena tikumva pano kuti kumakayeza kuchipatala, kumakaona ngati kuti anapasidwa matenda, koma ayi, ndikudwala kumene Lusifala wangu atenga ndikuwayika ndende. Koma tikufuna kuti amenewo adzanene kuti, "Bye bye, Ambuye munali ndi ine, munandidalitsa ndipo munandichiritsa." Mulungu akudalitseni. Tumizani mayina anu mdzina la Yesu Khristu, ndipo Mulungu amene akukuyitanani azakulanditsani. Usakupitirireni mwayi umenewu. Mulungu akudalitseni. Amen. Tathokoza chifukwa chakumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirani achibale komanso ndi alongo, komanso osayiwala kupanga subscribe. Zikomo.